Dealer a kache hon, khatvei chu kalungthim a kaga gel le. Tuvang hi gari kachon ahile. Gamkai pastor ho hung teng le khatvei ve, kivah. Kalungthim a kaga choh ji le, boisin jong ana chop ji. Ati chun, kapan hon in, kachon ji hon in, katol le le hon, boisin la, kagari min u nahet nam, tin mi adong. Amin jong kasei le le. Tu geiya Mollen toh dealer a kache hon chu ahi nalai. Ahijong, ti jong hi Pathen phasah ahi. Khat le vang kang chu kang li vang hin hung tah ba dam jong kati. Hiti chun, Thangchon chunga hin kana kiti u hon. Ahile, tunia jong hi kavetna ahile, hilai a igol lhah ho, chate ho. Rebecca hi kadong. Rebecca nang hoilai hat le, hoilai college a join ni dem. Hegang kei kai kahi. Bolam kati. Nurse training a kati. Very good. Hai. Lekha sim seh seh ti ma de. Matric certificate nanei chule nurse training a nache kata. Ajeh chu department jat jat na chom chom hi nache lou kho. Ajeh chu nurse chu ati chan kabol a hin lou. Kakivaiha ang le. Akit iti ham jingkah khat hung in. Hegang lekha nei ji. Ipi dam kati, som kasim ti. Ha, Rebecca. Nasim lou, nasim. Kanu anu hi ati. Kanun sim kit ta ve ti. Tia chu kasim kit ve ti. Sim kit nang chu thil pha ahi na. Hijeh chun tua laiya hung kibol doh hon na. Tuni kei, napu, napau, nabang uve. Nachung uva kakipana hi kaga sei tai. Kapa khanga jong lekha simna kium lou, chule khosunga koimacha. Chule keipa thusei deh deh chu seilam nanoi le, nalung ahang. Sikul kai hi mi jon chih ho na. Mi duha thu ho. Mi phalou ho. Hiche ho hi sikul kai. Kitohna ngai le tu langa nalung lou ho, kapa lung lou. Khosunga hin na class 5 chan school kabol u ahile. Final exam kaphah ding kon hin. Ihatsa. Nakai thei lou le. Oi, apu thusei khat ama a kei ihatsa. Ahile, akum lhun Christmas a mi atoh sao sao le hung toh ni. Lekha kaga simsah sah in mai si. Class 5 kaga sim, akiva hin kam ka kam. Exam ahin peh ding konin, tu jou ahi theng ti da chu kangah sah. Class 5 exam pelou kahi. Ti jong chu nangho sukhan dan bia nangho kichon lou. Lai khulu hoi lou na ti class 5 sim. Ti chu hin, hichan geiya na, milui hon school ana thetna khosunga, hung kisei ding a tuni chan geiya, chate ho. Mi le sa nahung vah uva, kholai le gamsunga dinga mi hetna hung hi diu. Tua jong KSO in nikhat le felicitation program ahin nei diu. SEBA le CBC a. Hiche teng le Sehrang delegate na chu mi li na ga chu. Yo, ai dia la, thanop ma. Hijeh hin, thanopna ho jouse chu, hin kigom khom a tunia hin ho, hi, ka kipanau, khosung mi kipana khat chu le, khoneipa kipana khat chu chapang hijongle. Nalungthim uva ching un lang, namin amu in tia, tunia nei man ahipoi. O, nei na neilou uva nachung uva hi. Kipana maicham kibol in ahi. Hichun kipana maicham isem ding lam teng le. Maicham chungchang thua, mi hing ho le men tin, maicham. Dodoh na tin long hin gong in tin. Ipi hile, tunia chate chunga maicham kisem lona chu, iti bol a chu phatna kibol ham tile. Keu ni gel lou mai ti. Kahinkho le Chejang hung kipu le, thusim hi ka vet na hi. Khatvei hi, chate dan a hi Pathen thangvah lou te. Ti hi ka target. Ka target chu athum channa amaho chunga, thum vei channa amaho chunga. Ni vei cha thona. Hijeh a hi tu chunga nei le neilou, tu keng le la. Hin kibol ahi, nangho li la hin khat penpen fail te u, ka bol kit lou ding ta chu. A danger dan dan chu. Nahung, ahi joh chu, janin program a hin percentage ho jong hi be ti. Ajole, percentage ho jong kin ti ta ta. Pathen jal a hung galkai hamham a bou ahin na. Ajole, amahon veu le, mi lah a percentage ho chu thomsa uvin tin, lunglhahna ni, ni dan ta, ka koisah ta. Hiche chu nangho dinga lunglhahna ahipon. Tunia loupi tah a kho le, ahe naosepu uvin na kipapi nau hi ka panga le. Koi jong mi nung mi pa hi. Sumil po hitin, tua abana ho jong hi, tua ho sanga, khopi tah a, loupi tah a isem uva, iga sohkit ding mi nung mi pa te kan tin ne. Kipah lou thei tapouve, ti na la. Kahin bol hi, chamlam tah ka, he, o.